หันแว่ไอ้ยติดมันจังจอบประลองหมูจีมาก็ทิ้งมวยอ่ะยังเต้ก็ยังมันตามมาเซ็กซ์เนี่ยติดมันหันแว่ยังมันมาเซ็กซ์ติดนี่ยมหนึ่งปะหันแต่ต้องหนึ่งหันแว่ประจอบยังจอบลื้นยังไงโจชับเธอที่มวยติดเตี้ยคือส่งแว่ไอ้มองกราวจงกราวเก๋จงมองម៉ោង season ទី2ចុងម៉ោងយើងមានប្រឡងប្រចាំខែមួយយើងមានប្រឡងប្រចាំខែពួកប្រឡងមកយើងធ្លាប់ធ្វើ quiz បាន2ដងយើងមានប្រឡងប្រចាំខែពិន្ទុ15ពិន្ទុប្រហែលជារយៈពេលកន្លះម៉ោងពោះតិចទេសំណួរ2 3សំណួរហ្នឹងហើយធ្វើដើម្បីយើងគ្រប់កិច្ចគ្រប់កិច្ចទៅកុំឲ្យវាមានចង់និយាយយើងប្រឡងឲ្យបានច្រើនដងនិយាយថាប្រឡងច្រើនដងយើងប្រើប្រព័ន្ធថតច្រើនប៉ុស្តិ៍ប្រឡងច្រើនដងគង់តែមានបន្ទុកល្អបន្ទុកពីច្រើនយើងយល់មែនយើងចេះមែនយើងប្រឡងច្រើនដងយើងបានពូឡងប្រឡងតិចដងពេកយើងអាចជួនកាលយើងអាក់ខានយើងអីណាអាហ្នឹងវាអាចមានបញ្ហាដែរអញ្ចឹងយើងប្រឡងឲ្យញឹកញាប់ពីទៅអាក់ខានមួយពីរក៏វាមិនអីអញ្ចឹងបាត់បន្ទុកអស់ខ្លះតើឥឡូវអ្នកនាងមាននៅចាំតាក់ទងនឹង hardware ឆាប់ទៅ hardware មានចំណុចមួយដែលយ៉ាងហោចណាក៏អ្នកនាងត្រូវដឹងដែរសំណួរមួយចោតសួរថា hardware បានជាអ្នកជំនាញ management ណាដូចក្រុមនាងយើងហ្នឹងគឺជ្រើសរើសជំនាញ management ហើយនៅក្នុងមហាវិទ្យាល័យគ្រប់គ្រងធុរកិច្ចយើងជ្រើសរើសយកជំនាញគ្រប់គ្រងណាឥឡូវយើងសួរជាសំណួរយ៉ាងសាមញ្ញណាថាហេតុអីបានជាអ្នកគ្រប់គ្រងចាំបាច់ត្រូវចេះណាចាំបាច់ត្រូវស្គាល់អំពី hardware ឬអីយើងមិនទុកឲ្យអ្នកបច្ចេកទេសទៅអ្នក IT អ្នកបច្ចេកទេស IT ទៅណាចាំបាច់យើងយល់ដឹងពីការប្រើប្រាស់ hardware ឬអីមើលបើគេសួរយើងអញ្ចឹងណាយើងអាចឆ្លើយបានថាម៉េចហេតុអីបានជាអ្នកគ្រប់គ្រងចាំបាច់ចេះដឹងអំពី hardware ទៅអីមិនទុកឲ្យអ្នកបច្ចេកទេសទៅអាចឆ្លើយបានទេសំណួរហ្នឹងមើលមានគេអាចឆ្លើយបានទេជាយាមចូលរួមកម្មវិធីឆ្លើយសំណួរបានបន្ទុកដែរ ongoing assessment ណាថែមបន្ទុកឲ្យដែរមួយមួយអីចឹងទៅអាចបានកម្មវិធីរៀនមើលទៅដូចសកម្មគេបានបន្ទុកលើគេដែរហ្នឹងជាឆ្លើយតាមបន្ទុកមកអញ្ជើញហេតុអីបានត្រូវក្រុមចាំបាច់ស្វែងយល់ពី hardware ហ្នឹងលោកគ្រូបាទបាទយើងឆ្ងល់ថាម៉េចបានខ្ញុំរៀនគ្រប់គ្រងសោះបានឲ្យខ្ញុំរៀន hardware ទៅអីសំណួរមួយសួរយើងអញ្ចឹងអោះឆ្លើយទៅម៉េចខ្ញុំតាមកម្រិតនេះខ្ញុំគិតថាដោយសារការណាការអាជីវកម្មលើគឺគេពឹងផ្អែកទៅលើបច្ចេកវិទ្យាហើយបច្ចេកវិទ្យាវាចង់ធ្វើការទៅលើcomputer នៅលើអីចឹងណាលោកគ្រូហើយបាទបាទអញ្ចឹងអាគ្រឿងអស់ហ្នឹងវាមិនអាចប្រើការបានរហូតទេវាគង់តែមានខូចមានអីទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងជាអ្នកគ្រប់គ្រងយើងពឹងផ្អែកតែទៅលើអ្នកបច្ចេកទេសខាងហ្នឹងជួនកាលអ្នកបច្ចេកទេសគាត់ខូចគាត់អីចឹងគាត់ចង់កឹបកេងអីចឹងទៅរបស់ដែរមកធ្វើការបានគាត់ដូរថ្មីឬមួយក៏របស់ដែរវាមិនតាន់ខូចទេគាត់ដូរថ្មីអីចឹងបើមិនជាយើងអ្នកគ្រប់គ្រងយើងអត់ចេះមើលខាងហ្នឹងចឹងវាធ្វើឲ្យខាតមួយជ្រុងតូចនៃប្រាក់ចំណូលរបស់អាជីវកម្មរបស់យើងឯងបាទបាទបាទរឿងមានអីទៀតទេចង់បន្ថែមអាចជឿហ្នឹងហើយតកតងនឹងទីមួយយើងដឹងដើម្បីអីកុំឲ្យគេយ៉ាងយើងយើងមានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការគ្រប់គ្រងហ្នឹងអញ្ចឹងហើយនៃយើងចង់និយាយថាមានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការគ្រប់គ្រងអាឧបករណ៍អស់ហ្នឹងយើងត្រូវដោអាណាមត្រូវដោណាត្រូវអាណាត្រូវចាយលុយអាណាមត្រូវចាយលុយណាប្រសិទ្ធភាពក្នុងការគ្រប់គ្រងហ្នឹងគឺជាផ្នែកមួយផ្នែកមួយដែលយើងអាចថាត្រូវហើយមិនខុសហើយណាជាផ្នែកមួយហើយតោះមានអ្នកផ្សេងទៀតហើយឲ្យយោបល់ឲ្យផ្សេងទៀតដែលអាចឆ្លើយតបថាចំណុចមួយដែលគេសួរយើងចាំអាចចេះធ្វើអីយើងសួរតាមហ្នឹងណាខ្ញុំអ្នកគ្រប់គ្រងសោះខ្ញុំអាចចេះធ្វើអី hardware រឿងរបស់អ្នកបច្ចេកទេសចាំបាច់ឲ្យខ្ញុំដឹងដែរអោះមានអ្នកឲ្យយោបល់ទៀតទេយើងគួរឆ្លើយមិនអីចាអ
nghe mà dễ quá nghe lần lái mà không miền ấy giờ họ đồng tụ không về tới về lời tự chật nắng chắn nhom dân chọn bán dụng bò là ngọt đi vừa riêng hát nắng bây giờ anh cho lại nhưng thế dân ở prom riêng hát về thì dân ở miền miền à không chật không chật được khi dân đang ngon nắng cho ba chị miền đẹp lắm mẹ ra tao đi nâng riêng thử ấy mẹ ra chẳng ấy rồi tại sao dân ăn vô thà cái áo dương riêng nó làm bậy ấy chẳng nơi ta mẹ rong thắng đừng riêng thứ ấy bỏ ấy nhà nó chăm đẹp chạy cái tê thế để nhẹ nháy chứ của dương mấy nẹp chạy cái tê chứ riêng tới vì mẹ rong thắng đời nhẹ nháy mấy nhẹ nhẹ nháy mẹ của dương đại thọp chuồng dương đại thọp vô lò máu với riêng nhẹ nháy và đáy viêm khả thì vì nhìn mình chạm mà nhìn thà ở bên miền bị giàu bởi xin thì dương ọt vô lưu nhà năng tế vì khả bà giàu vậy hay lấy rô bà giàu bà giàu cái lấy nà thà mà chạm bà chạy riêng vậy bà giàu lấy nà mà chơi nó lắm mà nên giờ bò lên tít dây lợn là rồi ba là có pe để dân từ tay ông bà co em mua dân tới dân đăng phi đầm lại đăng phi tầm hôm pho về được rồi ta về học được phần này đầm lại phần na ấy dân đấy là phải dân này nhà công hôn dân đại ai dân mình học công hôn dân tây ca ông bà co nó mà tập thể phần này dân đấy ba để dân lại dân thấy bao giờ mình qua thì có lập vì mặt thiệp ổng có được tạp ra năng ok này dương miên đây thà dương đăng viên nâng sửa làm bây dương từ thua cá tình ổng có tình ấy vì trình nành dương ách đăng ổng phi tổng lai vì dương ách đăng phi capacity vô vi phân đăng vì xóm tà lại man hay cả lại dương cua prao capacity phân na này dương á này thà dương nghi sưu lông ca tỉnh vì chân anh vì chân anh lùi dương ai sưu lông ca từ ra chất vì nó vô ý nó từ lờ ở nắng vì chân anh tớ sao tớ nó cứ rương bao dương này dương tớ đăng ấy nâng ấy vô nẹ cổ rôn ca nghi phía trả mô dương cứ dùm ra chất dùm ra chất tí mũi nó nông ca vì nó vô nghe này dùm ra chất ha pra rư mình pra đặt đầm nà ca với rư mình đầm nà ca vì tình rư tình với rư mình tình vì anh nó ngay đến đây dùm ra chất bao dương cái mà nè anh nói trong cái đó bởi xin thì dân mơ xùm nà ơ à lấy dân dưỡng dị process nên không ổng ổng hiệp mũi thì cho nó xùm nà ơ tình nó cứ chọn cắt này cực rộng rồi này cực rộng này à pru này nhà tính cứ này cực rộng này thú bây giờ xùm nà ơ nâng xùm nà ơ bị cạo mơ cái đó chắc hẳn nâng dân này xùm nà chật trong cái đó dân thật đấng này hả cua tình nhận nâng ấy cua tính nhận mơ tới xòm nâng cái lấy nâng ấy rồi cơ dân tên máu à nó nguyên đôi vì lơ mà tập hiếp ấy cụ tên nhà thích chân tiếp chân nâng ấy về khá ca vi nì dô ấy muối dương mình bắt gọt tha trâu tự tinh là bỏ lỡ đây mình thở tự tinh là bỏ lấy bàn lỡ này vì mình chẳng này của nông niêm dương chỉ nè ở thu được cách dương thực kịch ông bi sẽ tự kịch nó nguyên đây tha ca pra thôn thiên cầm rò đồng bây giờ vì mình sự tập hiệp mình đây tha dương trái lôi phân nâng tới tao tự tù bàn thò với nhận thì xóm nâng tật lôi nâng đấy nhưng cua nâng bình dột về đấy cua nâng chùm nai đấy ủi thó hai dân tinh mắt đầm bay tay ca nghe xây muối ca nghe ca giả lấy ủi thó dân thờ ca tinh ô bạc co công chữ tơ tinh công chữ tơ mà đọc cái rương mắt đầm bay ai ca nghe ca giả lấy bột lực mùi nâng có đầm nà ca bàn ló tại dân cua được tinh nhà mà sân na ơi bình chợ e và phân na này đưa ra cái lên cái mà bọn mà cường mà bọn chi nó là đấy thả với đọt xóm mấy bạn hai bên xóm vừa vô máu về đôi và sự tập hiệp này ca pra hay nưng paul này ca pra ở bàn nó với nhau về đôi tu tọt như thế về đôi ọt phần nón á dân trai lôi mà cường rọc toán thì vô mà thưa ca ca nghe ca giờ lại thầm mặt đà ọt ọt vì mà tập hiệp về phòng năng anh nói chi chấm đất môi thì dân cua đằng này dân đăng bị hạt vé dân tình máu dân xóm xóm tình năng ở vậy thì dân pra hết á tình máu vì là môn cùng lăng pra hết chân chấm nại tịch tiệt dân rương ấy dân tôi đã chết tại nhà thầy mà này anh đang chia chấm nói mối đi dân của đồng để tôi nâng cao tình quotation để tôi nâng cao đạo việc prapra việc mạch của tại nhà mà phần na về xóm chứ những đồng tới ngày cõi miền na cái thứ bao nhiêu mà miền na cái từ xong bây đã bộc lực chấm đi mà giờ nó chuyện cá còn bộc lực chấm đi hàng bây giờ cái gì còn này nó mới tại nhà thông chứ à rồi còn tại nhà là o tại nhà na thay mà vừa còn sưu sốt prau rồi có con này prau luôn có sờ bài chết, có con này sờ la nhà thông chấn á, ui thò chấn á, có
còn này cho chất lên kè mới chứ là thôi bắt nào ở tình thông thông chắc à ai bây giờ thật xa mà tới bồi dưỡng ổn vô rừng nắng như chứ ba chứ tính chắc còn ai tính lỗ à nâng lỗ à thay lỗ rồi này lỗ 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 tính chứ chứ mình đây sao mấy bây giờ nè cổ cổ dương hạt đông dương dương phân từ lỡ tay nè bà chạy tay sốt mình bà có tha vì chùm nánh nó lo ngọc hiếp bây giờ kịch bị phò chùm nánh với mất có nên nhau việc thì cho nên là một cô mẹ nó có thả có tình mất một bình rồi cả bà con là có liệt liệt tới từ này còn lên cái em tái rồi thôi chứ chứ nay tha cả này dựng đơn với dương chùm nánh từ lỡ cả tình đã cua từ tình mình cua tình như nó từ lấy bên nó bị xòm rôm on có việc xòm tê này nó dân đắng của dân ban riêng sâu đại áo nắng viêm men thở ca và chạy cái tê từ riêng lùm ớt ná dân còn riêng đắng ông pi gặp bài tê bao pi riêng đắng ông pi bọc hệt bao pi á nắng miên ấy trâu dừng chơi á nắng trường tỏ miên này nào ao bò lên tiệt đấy với cào pi tìm mối với sự tập hiệp nông ca cột cồn mà dừng nè dân đắng thả cua cua đặt ô bọc co bị mệt ấy mệt nè cua đồ à pena cua tinh cua đồ nè thì pi tệ tôn đang cầm lay quotation tệ tôn ấy chứ nè mà ai ao giờ bò lại tiệt đấy nè xây tiệt mà mình giờ bắt anh chơi lực là nông chân sao ta chơi sầm nua để dương chào xua luôn ai ấy nhá bởi dương ở prom đăng thả nâng miền phải giàu thế dương mình riêng thế chim ta rồi hôm đó mình lại khá nhưng thọc chuột mà cho non môn ấy riêng mổ chia nắng ạ còn ai còn chúng ta còn ai xua sầm nô mà tha nhưng mà nó cứ đủ má này xua nhưng xua cãi nữa mày xua mục nhớ nhưng cá xua không đi cái cả cho mình nhưng riêng mà này chấm ăn cho mày kẹo nhưng riêng mổ chi à mổ chi ông mày em mổ chi tệ tổ ai thi thế ấy nó cái kẹo cái riêng thế ấy nhưng riêng nhưng cục cồn so nè nè để khác là hốt đó xua vẫn đang tiên hốt đó từng mê riêng từng mổ chi bao giờ mong thả chồng mấy mang kẹo nhưng riêng ông mày thế tổng ai thí là nó một chia tệ tổng ai thí nè chơi vô mà ao mình này mình riêng này mình trâu thế đâu ấy này khác cân chân thế này lâu đó cân chân thế nào đôi giỏ mình bị giàu nè một chia này bộ vô tự nhiên đọc cho nam muốn cái thằng chân mềm cái gì non nhom riêng cái gì non nhom riêng và đọc cho nam muốn nữa nghe một chia nó bị chạm đau miên nó không này mình đòi xa kê nè cọc cồn xả lá nè cọc cồn nè riệp cầm thí kê rùng phân tục rồi quạt lon cắt cà riên nơi sẽ có chia lại nó bột thì nó bột thế khi dương mơ khơi vì lồng ho và chạy cả với chi nó bột thế á cái mơ khơi là nó mồn cái thời điểm nó bột thế cái đằng ha mình du mình cha về nó sọc mai dương với chú ba chia rồi thu được cái tiền lãi ở từ bộ mình ban tầm na ca tam vậy electronic có việc càng nghe cục cồn á càng nghe cục cồn ông gặp hiện mùi rồi có thu được cạnh mùi nó việc tờ cá phân lờ và chạy chia nó sầm rập cá người cướp cồn chẳng kê phân tục chẳng các bạn kê riệp cầm thì được xa nâng cái ao management nâng riêng tăng pi đọc cho nam mốt không cái gì non nhưng nó riêng cô management có kê riêng ở nâng này nè riêng nâng này chẳng ban như cho ta chứ mình bằng cái đạo màu chia nó riêng cái gì non đúng á mấy riêng là nâng thử ấy được đừng mang mình chọc đi phổ nè khó thà đò mổ chiến nó bắt cái điên bay xây miền này xây vô với thứ ấy này này chẳng đấy trong cáo ấy người ta phê ra ở nâng nhiệt ca thu được cạch nó sọc dưỡng với chạm đạo nghị từ đầu là nắng nè chẳng mà nhận rằng là ô gặp bất kẹo như riêng là nắng mình không na kẹo như riêng trời ấy nè ở bên này vô đang thằng nắng đọc cho nam môn để cọt riêng nắng cọt trên được cồn ca nghi lợi cọt lại chìm này chờ trong cõi nè, bây giờ trong cõi nè, nè, cọt đặc nòm ông ở phía bọc cọt nghĩa từ rồi anh đừng chảo nè, nè, bố mình nghĩa tới sạp, từ sau mai giờ lấy những kết mở thu được cách chẳng lái, bảo sinh chi mình prà phải chạy chi nông ca nghĩa cực cồn tế cứ giờ này từ rồi, và nó bia và rai dương tăng bị chân nam pi pon pram pi pon và mũi máu dương miền tạm thì cực cồn tên là này vậy, dương viên thì vô từ lỡ và pon cực cồn tên là này vậy, pi pon pram pi pon và mũi mà tôi lấy nếu không đi rộp mở bao màn chân nằm rồi nè bì bọn pram đó bì bọn đọc pram đọc chân nằm rồi đó bì bọn mà phấy pram đọc chân nằm rồi nè bì bọn phấy mũi pram bởi mũi đọc chân nằm rồi nè để dương viên này vô tờ lơ bà bọn cực rộng tình này nữa bà xin gì dương mình viên này vô lơ nâng tế nông ca nghe cực rộng ông ở phía sở lá dương nâng mình
mấy năm nào ca mà tôi rõ ngay đời sửa lên này hãy dương trên đánh bốc lực trao nè vì môn dương pra bốc lực học xâm nè dương cực rộng sơ ông mà anh bọn nè nông mà chân buồn chân nón đó trong cái buồn chân nằm nâng mà anh bọn nè nông đáy dương pra bốc lực học xâm nè hơi ca nghe là bắt là bài ca nghe mình riêng rồi mình riêng rồi vì nơi chỉ lo và hào lại ni lại nu dân dân cầm cầu sợ là bị mày dân cầm cầu mà tụ sợ là bị mày dân viết tơ rồi thì ấy việc bộc lộ càng khả năng bị bị chôn thì nâng chúng các anh này dân cầm cầu anh này bộc lộ bị chập đầu là bạn là bài chúng các bên miền trung vơ mình bọc ở đây không nâng chẳng anh nè chẳng dân khai chứ hay mà rõ mà bị không bị sai ở vùng lâu thôi thằng miền bộc lộ nà mùi cọt mình sẽ mọt tròn cọt lùi chân bình tụ lùi chân ấy sơ trở nên mùi sơ hội họ chẳng á nắng chỉ riêng tây nông này nông cỏ trở lại mùi mối kỳ kết đất đó là cái khai chứ khai cho á nó hội họ một lực nâng quạt từ lụa bình tụ lụa ấy chẳng là hai lụa bình tụ chứ quạt trở nên cho mùi nâng nẹ hàng na nẹ sơ hàng na thề tới chọp tới thề mình chọp tới thề tới chọp thì chắc mình chọp tới thề tới chọp mình ta chọp tới thề tới chọp nè hình chắc là nó rừng bọc ở đây và sân thì dương ổn miên bà bọn cực cồng tình này chứ bà lọt trầm trời tế cứ dương ở đây cực cồng được bà bố mà nước trả ơn mình đây bà bạ chân cực cồng nước hề và đây chỉ còn bọn đăng cho bà hai mà nè rừng nước bà bạ cực cồng thì thà nẹ mình chế đăng tới bà bạ nẹ chế đăng rất tới bà bạ cực cồng tiết nó rừng chăng nè hình chắc ở dương khơi mà dạ trong cáo ní ở đây ông ở phía tu tư kia chạp ở đây nghĩa tà đoàn nè chắc anh nắng ngày chia rương này dân thử đắng á nè rương này dân thử riêng á nè vậy sưu sá là rất mấy bạn chăm bài riêng là một chia nắng bình chẳng sầm nùa chay sầm nùa nắng bình chẳng miền tây tháp tạm bấy chay top tên nắng cao bị vọt rồi bỏ ở khai ta ở bạn lại bọt này thu được cạch chứ nè cái trời lại bị vọt hồ phải chạy với chi cái hai sầm máy phải chạy với chi vậy hồ đôi dân đã thả information age nhưng bởi dân cật vì sầm máy dục kẹ sầm máy vì muốn dục kẹ sầm máy thơ dục kẹt máy đầy dục kẹt vào kế này lớn này kia dễ bị dục kẹt máy information age dục kẹt máy information cứ không robot không phải robot dục kẹt máy information group ông phía này ông phía xây cái đầu group of head cứ trở tại prapra và chạy chi information và chạy chi information và mình chẳng thấy như mình ai công tha là mình lút loa về vì muốn như thế nào ọt prà và chạy chi vì ọt grow ọt đi chùm rau nữa thà lấy ọt này mình chẳng này ọt prà và chạy chi công tha là mình đi chùm rau ta sustain nâng ta thua ở kiếp nâng nâng còn nâng mình rồi nè cứ thẹt thôi mà cả này dương ọt prà và chạy chi cứ thẹt thôi vậy toàn này thẹt thôi dương mơ khơi như phê bạch cho bón nè phê thứ mấy nè nè bộ mang sẽ nằm trong cái rau nè ở lâu thọ tha dân chia ông phiệp thủ được cạnh bờ dân cư chia chấm nuôi chạy tồn cả lụa đầu bà sân thì dân on prapra mark style marketing tam gì electronic tế rồi còn style marketing tam social media tế dân khơi thẹt thôi cái nào ấy mà vậy này rước bớt á bách thủ được cạnh thông đó mày thủ được cạnh cặp bọc tam hang tam lụa đồ tam hang cả ai hàng ấy cả đời cả nay dân on che thơ marketing rồi còn chấm rồi cá lụa tam vậy social media chẳng hạn thà electronic chứ nè nghe này social media Facebook ấy chứ nè cái này dân ắt chấm rồi cá lụa tam chấm rồi nâng tế dân khơi thà hàng nâng rồi có thu được cái mùi nâng cầm hôn mùi nâng thẹt thói cào thẹt thói mê nè ắt dễ lề nhỉ à nâng trâm tay marketing phòng trâm tay cá thương marketing phòng dương bạn dễ đương cực cồn bạn dễ đương bồng vai à thu được cái chân mu nó từ lên từ đấy chứ dương vậy từ trong mạng thì đi thu được cái nâng lưu lụa thỏm mà ra thì thu được cái nâng lưu cực cồn thỏm mà ra thì phần tái còn là thay dương bán phương mạng thì tạm chứ electronic dương thương mạng thì tạm chứ social media dương khơi fly cho nó á anh nâng nào nó khơi cho toàn cái này mà thế mơ bà xin như cọt bao hàng lụa mùi cọt bán thương mạng thì tạm social media ta có lụa trên kia đấy vì muốn quạt lọp lụa non một cái à lấy quạt thẻ thòi mình trăm ta sustain thôi thôi business nâng việc thầm thế đi à thế đi cả
cái này dương ở từ mốc mà mình thôi cái đó thì nó đi thu được cây chứ ở từ mốc cái đã muốn dương nền đại mà dương thôi cái đó về cái là dương mẹ nền đại đó dương thẹt thôi đi vì muốn lọt lộ ban mà ngày phần nắng là lâu lộ ban lôi nè dương mờ mờ mà sầm mày online như dương hay sầm mày online cho nên sập mày dương bị trôi robot online hay lộ online sầm mày online nhưng dương khơi hàng ở lâu dương bạch mơ mơ tại hàng có ai nữa nên mơ hàng có ai tạm lời lịch mùi lời lịch bay ấy vì muốn bộ lời lịch bay hàng cả áo rồi bộ bằng chu ấy hàng cả áo là bay à luộc cả áo Hồng Kông hay ấy u nước cọ con của ngày ngày cạp lôi biển rồi này tập bay chập đầu robot này cả luộc online máu dễ khởi nhé cọt hàng khá là cọt thấy à từ luộc á luộc tạm Facebook sẽ hàng là bay một phần đằng đài nữa luộc tạm Facebook cả đài đấy định là red đôi y cái lại tiền thay gì gì này nhưng thọp lừa được lời bay bằng chuột ấy nữa đấy có áp rong tay thì có thao cái đá là anh hàng anh là bay trong một phần đang rọp cho nam à mẹ na qua là coi lại lụa tạm Facebook lụa đại đại nó à đấy kiểm đá đây kiểm đá tên biết đi cái tên ai nhỉ nó bay trong cao miền nè vợ trong lụa online mà ra đường máu cầm thà lấy của hàng nước tạt nông xa bằng chú có ngạt đây nghe nó khinh chăng ấy nó được bọt được đổ mà nước cái trong tinh tay chân với cái tháng mấy giang ra coi mơ cái lại từ vùng à riêng prà và chạy chia thế mấy phải được tinh làm đi vì tùm nơ và được sửa lá đấy sửa mẹ với bắt ta rương pa nhà ha côn độc hiệp pa nhà ha rương bảo prai nó về nơi tầm miên nó miên phần năng ấy nơi tầm luộn đại tiện cho tầm đó miên vừa cái tục chặt đôi hàng ngọt á hàng bảy luộn cào thế này nó phê khơi chẳng ấy ban chọc đám hàng mùi mũi nghĩa tầm đồ ở năng đài bọn nghĩa tới đặt cho bạn này đó là hãy đặt cho trong ó đá nè hàng mồm mốm bật trong ó nè luộn rô thi viêm cào ấy anh nó nói dương chọn vậy thà bà để bọt rồi có dục kẹ sầm máy bồ đồ miên vật chìa nè bồ đồ miên vật chìa dương tới tay còn xăm luôn dương tôi bây dương bán nghĩa tờ rô năng mà rồi phải xâm được cái đó có dương thử tay còn xăm luôn dương ngồi từ tam nâng à nhé cho mình cho người dương thử tập còn xăm tam nâng này group crom hôn thu được cạch crom hôn thông thông nhé tương lai tập nghĩa mà rô miền và cáo chip page Facebook page miền này can page rồi hôm đó miền book page nhé cái ở page đang là bay sập sai từ căn này na đại chị Odin dương mình chưa friend mình chỉ nè chụp like cái đó có ai mơ khơi sập sai vì chẳng hết á hôn đó phần nừng nè để mơ thu được cái chẳng lái cứ nghĩa tới đâu chẳng bảo anh miền là năng tế cứ làm tôi bây giờ này ai Rosie sẽ cái đó Rosie chụp nuôi nhờ và là tập Paul sẽ vá bài na cái đó có tới tầm miền là năng này pi môn là ơi cả pi toàn miền chụp kẻ số máy lụa tam online trong video tam Facebook nâng á dương chập đám trọc mai dương chập đám vì say mùi để đào môn kê á đào môn kê từ lơ ca lụa ấy là chuẩn định nâng cư vì say thì nề kì ít vì nề kì vì say sầm tha kia nhạc nếp bài chất lọc đằng này sầm tha kia lụm đập phuộc cái mùi cái pi cái bay cái buông cái pram mới chẳng á này tha kia để kê lụa xe va tại ao tại chôn chỉ chôn bò tê á chìa tê xì chó á nữa vì môn máu kê chạm đam lụa tam website nhé để khởi những cảm bị đọc cho nam chiến môn đó nè cả năng toàn miền Facebook ấy là bay đây nhé đọc cho nam chiến môn nó cứ tam website cứ tha kia cái thơ môn kể nhé đào xá cọt tẹt to nó bị sai tên chỉ cho chẳng ngờ nhiều bà cọt cái nhiều bà cọt nó cứ chỉ chôn bỏ để đại nơi sọc xế nhở ấy chỉ thoa mặt đá cả lụa gì ba tha kia cứ kê cọt tụng môn chỉ tu tới bỏ tới tụng lọc với cầm rò vọt in nè cầm rò walk in check in đợi walk in á chẳng vậy tha ọt có hơi trôi là sẽ nặng nới cầm rò nè chuẩn bỏ tới không nhưng mơ nơi xìm riêng nơi ấy cá nạp nhiều màu lấy nhiều bỏ tới view cầm rò đào rồi tha kia đôi dớn à cứ việc booking cái book á cái cọ môn á mình chấn và come out tha kia tầng lai đại rò xì chỉ mỗi chuẩn bỏ tới nấn cứ cọt trời lụa xì và cọt tam online cứ cọt miên chỉ vập xài vì muốn á cái chùa này ai thì từ thờ bọc xài bị sẵn tha kia nâng tớ mình rụp thọt mình ấy đi tăng ấy thọt ở kê mơ chẳng sẽ lập tớ đặt thầm lại đại kê chẳng tớ ná ở kê mình cái ai order cái ai book chúng tôi cái ai book hình tám
website nưng cái đặt email của kê cái booking bị ngày nào đo ngày nào chấn nếu không nông ở dân tha kia nó kì miền bục lực đại tật tu khó trâu rừng booking online nưng cái chăm ta check mở website thì chăm ta tu xa tu xa nó không nông ở website nưng á nữa ấy dừng nâu tục tờ cọt tra tục tờ thà à, tại chôn cọt cọt đi ngay đi ngay đi ngay đi cái cọt tục chi tần này chỉ tu chẳng miền này tha ca lụa sửa vào cọt bị mốn á miền tại tha kia để lụa mốn kê tạm online đại cầm hôn xem tiếp kê bán chạm rõ mày bộ kê rô si đặc nông sọc chẳng nè kê bán chạm rõ thế chẳng được bắt với chạm đam đồ nó về đáy nó chạm đam prao social media chào chỉ biết sọc không ai dưng prao facebook chào Facebook chào những chân nẹt chùm núi kia rồi khởi ạc cả nâng cái thằng ấy anh ấy bỏ vô một sọc xài tạm nâng đôi lọ tình tâm nâng nâng Facebook với chạm đam vào cao chiều Facebook page vì khởi những prao Paul đó biết bao cao trao gì Facebook page những chạm đam vậy score bị page tôi bông mình là cái score trên Facebook page thì cái score trong tài Facebook account cả Facebook sân friend này tụi mình làm sao như thế rồi nào nẹt rô xí với friend mà pram còn nẹt được gì cả tết tịch về chứ sân lên chỗ thì bao cao account bị bay thế nhẹ nhàng chứng cái cái mất kinh Facebook page đó, page trả lời cái miền chia boost page cái miền chia boost advertise xin xin buộc chia video buộc chia rút thọt đấy kê bà cao mà Facebook nó chạm đam rô xì nó ngọt nâng này rô xì chỉ mùi nâng vì xâm rõ luôn tam nâng này bốn Facebook bà cao mà xâm rạp ấy xâm rạp đôi chì xập hư cầm rõ nó sao rí nâng Facebook hay Facebook chì xập hư bà hai anh bị mất phẽ nâng có đau chân nâng mà bà cao thầm bồn cao riêng nâng chân tì phí nâng kinh chân nâng bà cao chì software mới đầm bay ai cháu bộ mạng nâng phơi chi friend mỗi khi đôi cầm rong à phơi cầm rong nó sao vậy riêng chẳng nắm thơ cặp in đã riêng chẳng non môn môn đấy này riêng chọn cái thơ là phơi nó có bà này bật thọt là xe mua xe bộ vật rút xong khai bây giờ động bay dương nó bật to tẹt to cái gì mật hệ chẳng hạn có đang chẳng để tao bồ tập về vì chạm đầm lục lùi à vì sai thua được cạnh vì chạm đầm lục lùi trên Facebook á bạn Facebook nghĩa từ được cả page nghĩa từ miền ca sai mình để chạy cam con nó nâng nè hãy rõ ấy bung bình nhầm hơn ấy video nông Facebook mùi nát đây mà mình bình để chạy cam nè hãy bảo mơ mà bảo mơ video không bình để chạy cam áo mùi pi là hồn nè khăn trên YouTube là cái bật ở rô xì nè bật tê không ai nâng cao giờ bật tê chiên tiết là lấy tao chi Facebook nó quay lục lôi khăn á nè buộc phải vậy nên việc cao lôi về nâng mà tại dân nè thu được cách cô với ban lôi bên này comment là nâng coi dân nghĩ được sọc sai tại tệ chốn này thì muốn chọn rô chọn bao thu được cách ấy mấy muối những bao tiếp xa từ bốn á sọc sai vô từ xa tiếp xa nó cứ bị bán mấy nè chạy lựa chọn này dân tha tam có buồn marketing ấy kia miếng này cầm not target customer market size market share nâng có bốn cái cắt ói con ha lấy tập sọc xài media sản phẩm sọc xài tạm này nè thì muốn xài vật chung xài tua tua bỏ khẩn bàn bỏ ấy chẳng tới chạy ấy chẳng tới sọc xài các micro chạy tam player chẳng được hò anh biết mình chia rừng sửa nói với chạy lôi chả tập bay à social media mau nâng ấy tập bàn vào đây này nè sửa là sửa cả nó cả vừa marketing nha nè chẳng à nó ngoài chia ở vây rừng ở đại dương ai trả lời nâng xùm nùa dân bà nó nên thật thà à ta chẳng bây riêng ở mà SA à tìm mua xua riêng ở mà SA à nó ngoài nè bao giờ mình riêng ở mà SA ngày cao dương mình ai đặt nòm ở ngọc hiệp bao dương và có đòi sự thực hiệp thì dân dễ dàng xàm anh dương bao dương mình che ở mà SA dương mình ai đặt nòm ở ngọc hiệp dương tám ở miền sự thực hiệp thì sự thực hiệp nè dương khai chi nè đặt nòm xong máy bồ ra này dân khai dân đặt nom sau mai bỏ ra này hiểu lắm những đây chắc bố dân sau mai kê pra bỏ chạy chị ở hỏi dân tự đặt nom tạm bại bỏ ra mấy tờ rồi tê nè chẳng trừ pra bỏ chạy chị hãy đã ai cho lời dùm nua nè không đi ở nhầm xùa mình mà nó thang hẹt đây chẳng bạch chạy hạt về nó gửi chẳng đài nè làm bấy tìm muối viết bằng cao ơn và sự tập hiệp nông ca nghe cực cổ nè dân ai thang chẳng thì phí dân ai thang tệ tôn nâng quotation này nè à bất ở bây giờ mơ ở chóm cứ kê giấy pi cho sự tập hiệp này cao vì nó vô cực cổng cao vì nó vô á vì nó vô mấy dân cua bóng bẹ ồ lâu thôi ha dân đặt nòm ở ngọc hiệp nó ngọt toàn miên
ca pra pra information system ấy. Yêu ở toàn miền phòn cục cường tỉnh này trầm trồ ấy, ở toàn miền ca pra pra phải chạy chia đi, chạy chia phổ miền này. Ta dân cua vì này vô quê đào vị thị nè, chắc mà dân score bị hàn vé, dạng hầu ấy nè, còn dân nghi sưu nâng ca sầm ra chật, này ca vì này vô này. Ta dân cua đầm nào ca information system nâng, cầm rạch bà na, dân cua tình ô bà co bà na, dân ai nghi sưu nâng ca thơ bạc chật thơ ý tiết à, bỏ cục cổ mà dân, nè cục cổ này phai nà nè, nó thơ ca thơ bạc chật plan ấy à, nó cứ dân đằng này. Ta dân cua vì này vô từ lỡ ô bà co ấy cái khá là. Đầm bay ai, ai thu được cái dân ai tầm nào cả information system rư co là hốt đó electronic dân vậy tha thu được cách bài bởi electronic lấy ưu thô đây nhóm chọn bị vọt luôn nhóm ạ à, nhé chọn bị vọt cầm hôn nhóm ạ à. Ở tư chia cầm hôn đại bật mặt ca ta bài bởi electronic ta nhóm tới chai lùi cái là những thứ thấp hành ca năng muốn à. Nhóm chọn bị vọt luôn tới electronic vậy nhé tới electronic thu được business nhé thu được cách bài bởi electronic ta nhóm tự cao vì dụ cái là thơ phán ca thơ tình ô bà co này, software nụ mà nè ấy, ớt lời vào màn ấy, dân miên đẹp chạy cái tình cực còn ai tự rùa chứ nè, ai tự mà nế ô bà tha vi rít đi ớt, tự ban lôi dân cực đạt tự chẳng dân bụng lại luôn chứ, ngồi tự chia thu được cách bài electronic bàn liềm nế, anh nâng vẽ bọn nâng ca xong lại chất vì dụ dân đăng hàn vé vì vẽ bọn nâng ta xong lại chất cả cô vì này vô ở nắng rưỡi ọt để tôn ca mà chặt ở nắng đáy nè ấy nâng rưỡi tần lấy rưỡi quotation rưỡi ấy ở nắng ngày cứ chia ở vậy thì dân cua đăng thà hạt vé miền bị giỏi đăng hạt vé miền giỏi cứ chân để tôn ca mà chặt vì dốt cho muối nắng ca quotation để tôn nó tầm lầy tạ dân bảo trả đi sầm nua để chọn xua anh ấy có chọn đặt mà lấy nhận như thà riêng năm bảy ấy bỏ đăng là bây giờ ấy phóng riêng chết đi nè tỏ nhân dân chấp đảm từ mơ slide dương và to ngày muốn nhân ban và hàng chạy tuần ô bà co computer ấy ngó đấy ha cho hàn vé mấy ban của anh vô ta computer mòn giấy thả nơi khăn ông information system nơi khăn ông ở và chạy chia po rồi miến cái này kinh dễ bị ô bà co việc miền y ô bà co ấy lên vì ô bà co computer đây ấy đừng nhầm bà chạy những thằng ô bà co computer mấy đã cương sầm rắp đỏ cương này để prao chỉ mỗi nâng ô bà co mua chung là computer nó mang những hai thà computer đi vái đi computer nó tập với từ lum từ lý nè ô bà co lấy từ đây tầng o rò ngay nứng vì mơ tới sắp ta còn sắp computer tầng o nứng vì sao ta chỉ ô bà co cùng một computer tầng o nứng còn là dân mình hai chung mua về thà computer tập bên này nè để tủ sạp bao giờ những hai tủ sạp mấy mà ta thiết bớt là nâng cứ cương computer ta nè nè chẳng biết trên cái prao bịa thà computer đi vái nó dùng không tê xây cái đâu có chỉ ô bà co computer này chẳng cái lâu mà dùng lọc bàn riêng để tôn nâng ô bà co phê chỉ input đi vái nè ô bà co thầm rạp tiên tên ở đây bị chô và chô tên này để nông system bao dương và chô đất nông phòn bao dương á nè nó cứ input đi vái vậy nè dân miền output đi vái ô bà co thầm rạp bằng hàng bỏ bùm chân như thế này, nên cái hai output device miễn ở bộ phê ô bà co tệ tôn nâng process nên những lọc score đài bởi vì miễn buôn crom bộ ô bà co nâng vì miễn input vì miễn output vì miễn process vì miễn storage nên vì miễn tục anh ít process bộ phê ô bà co tệ tôn nâng ca bòm lai đầm nào ca ô bà co đã rạp rộng từ lời đầm nào ca kẹ nâng ni bòm lai như được thơ áo input nâng tư chỉ output bán nâng cứ việc trợ cá ô bà co process hay nó có chạy lôi cho của xóm này nông cường computer mùi muối à processor nó thay những kì dạng hay là CPU nữa processor à nâng không chứ không biết processor thay những kì nó có dân của đăng này tình mà của prao processor phần nà ấy nâng nế nó có dân đăng ngày cáo rồi dân bán đăng ấy chứ bác hoàn à tình dễ dùm mùi nâng nẻ lũa dễ nghe sạp bàn này kể prap dân tháng này computer ni vi min capacity vi ni vi min ram ba pan ni vi min hard disk ba pan ni vi min processor ba pan ni je score dai hi pia processor nung khlop lue a nung samlau lue cpu nung hai a nung vi keu chi neak damnao ka kreung computer tang mul dao process kane ai luen chap ai da asrai lue a nung na asrai lue a nung pro a nung vi neak kut doi khu ka ba chang ha je tha na ha ka dang pan nung da ngam bai ta dang ai chran
bạch đăng thả năng phần lật vì ấy đấy của mình thật cá đấy dương mấy nè bạch chạy cái tế đi nè ấy miên ô bà co mà krom tiệt đấy dương bàn riêng trong cáo nơi nông ở tận môn đó nè tệ tôn nâng storage device ô bà co xong rạp tục ô bà co xong rạp tục tên này bà chạm bón á xo ô bà co xong rạp tục tại phải dịp bi được bây vào phê đấy để cái bảo nhận ngọt trên kề tí mối cứ hạt đi mà dây bì rương ô bà co xong rạp tục cái thay hạt đi nó cứ chịu bà co chậm bòn cái đại prau bị du di na mà hái hạt đi nó ngon mình tầm miền lấy miền du di hái hái con nơi tại bà to prau đây ô bà co nó miền đây thay cho chơi bàn du chuyện kì hạt đi cd ấy trên cao hạt đi thế và tái vì bạt tao bên bà đây này là xa côn bị bạt bảo vì ấy chẳng á nè nên hôm tục ấy ấy bị tu chỉ được có tục bàn du tái hạt đi nơi tại nó một kì rò ngấy á tôi bay chia miền và chạy chia storage mấy mấy cả lần hai cả đời nè chạy chia mấy mấy khác miền đại đôi chia nhận rộ bịch mà chỗ mặt pointer này pointer mà chỗ đó chẳng hạt đi nơi tận nó một tôi bay chia miền và chạy chia cả đôi chia memory chia xem và chạy chia rõ ngay đại đào đại nom một đại đại của cụ về trên chỉ muốn những hạt đi cứ memory memory dương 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 sầm đại lời chip á ở bà co mỗi đẹp vừa bị chip chip nâng cứ chia cường vòng cung tu tu đã kê ban và rôm về nè kê và rôm về nè chip sầm rập tục tên này đại prapra rồi ở bà co phía trào ở bà co khá tâu chứ sao tại trời ban prapra mâm rì chẳng ọ mà nè dương thọp tinh tù sáp dương đấng à nắng nè kì thà tinh tù sáp vô à mâm rì bà phân nè ở thông mà tụ sạp nâng mùi à ồ nhưng tên iPhone iPhone đọc pi iPhone đọc pi iPhone đọc pi cái xua dân cho bà màn cho bà à học mua nè rồi hình vấy à pi ha bà mùi à ấy chẳng là đó nè nâng cứ khăn nạt mâm rì bà vì hãy tùm lấy cứ có khóc nít đó nè khóc là mâm rì nâng cứ tùm lấy khóc nè mấy bàn chẳng bố phải chạy vì chưa mâm rì nâng cứ vì bà thay đá bùa nâng cao phải lật vía vì tờ ca chìm tạm bây tốc bán tràn vì tất cả chip tràn nơi lơ mầm rín tất cả chip storage tràn chẳng vì tệ tôn từ nâng tầm lại nơi cao phần lật chip chip mến xua phần lật đấy nế chìm xét chip đại bà rùm căn là tôi tới tôi tới nó cứ bà bạc phần lật à và chạy vì chia phần lật mầm rín mình miên bà tế phần mán để ai phần lật bán đi nế vì tràn bà tế để nóm mục của rộp của ấy nó ngay đại phần lật mầm rín và chạy vì chia bà huyết nè bây giờ bây giờ mà vật nơi bà tê cây cỏ nó làm bây cầm lắng của lọc cam đi bà tê bà chạy chiếc bọc của rộp của lộ khăn lạch ấy nè ảm rịch ở rộp nâng vì mình lơ buồn nâng đi rõ ngay bộ sử bài xo nâng ngay đã vì rô khơi bà chạy chiếc bà chạy cái tê và lật bà chạy chiếc mùi mùi nâng cư sật tập bộ viên ở rô khơi nhảy cầm rô bộ sử bài khám ai rô bộ à dì dương nẹ vật à vì chá nâng nẹ rô khơi nhưng chá nâng bộ nâng vì sử bộ nẹ pra chá nâng tì mùi vì sai ở rung vì tùm nợp chương dương vì đạo mục dương chá tích nà mày chứng vì sao rúng vì vì no máu nư đẹp ra những ai để rô khơi nhà vậy để thay thay vậy rồi sau cái riêng cái bên từ lơ ca research chứng cái riêng tăng bị tối tới cái áo dương research tăng bị tối cho riêng sao chưa tăng bị tối cho chứng đọc về đọc một phê cho năm cái đường ấy cái mình khai gì nè sao chưa mà nè rồi nó không bị sao rúng kia lo hỏi chứng mai dưới tầm chạm đám đá tam kế đấy khi nông mai dưới nơi riêng score chưa lấy bằng những chạm đám áo research đi thơ sai mình thơ ấy nó cứ ca research vậy phần này còn là vì mình toàn ban ấy trong từ tam có bốn khả năng đấy còn được chia cả chập đá ấm mà nè tam bất kể từ giờ research tăng thì không mấy nhở research tăng vì dân nơi liên anh cũng chia lấy rồi nè nơi bỏ nơi bỏ tới với research tăng bị nơi bạn thom sắc xa mà research đâu ấy research đâu ạ nó bỏ na đây tam cũng rập vì dân liên tích dân research thì kiếp chi mà dân rồ đấy house ta hả nâng việc cắt lăng đôi đồ biếp na hả nâng việc đồng nào ca đôi đồ biếp na hả nâng này kia ôi dương bởi riêng nhỏ chân ngon chân ạ đó là cả ôi máu dương chê trao hân háo dương chập đạo từ thì xưa cho với đời thâm mời chân ngon trong lái chứ nữ nữ lột hẳn lịch nữ rộng nữ hẳn rịch để vì rô khơi và chạy chia mấy mấy đứng cửa mình trong lái chứ vô viê xuất tay nẹ phá ra cái dương kết xuất tay nẹ đi xưa vì rô vì thơ ca nông bị say ná vì xưa bị say nâng vì thơ ca này electronic vì research này electronic với bậc cao ô bạc co mây mây với chế bậc cao ra kia lâu tất chặt được nè sau khi viên miếng cầm sập bàn nhà ấy thầm trời nhé chỉ sẽ bắt đầu lấy cầm sập bàn nhà nhưng rồi khơi ấy muối dương vô thì cho bậc chi cho bậc
pattern cho pattern cứ cho bởi chi mà cứ dương ruh nưng nưng mọ hay cráo kia vô a nưng tơ plật kia chai lụi dương mọ kê mèn lụi bơ dương tơ plật đê na ủa thôi dương nè rơ khơn concept một nưng dương cho bởi chi hay cráo kia vô bởi chai vị chi bơ dương tơ plật kia trơ chai lụi a dương kia trơ bong lụi a dương kia trơ cumnai tơ lơ pattern lơ sịt tính sịt pị dương tơ plật bạn vô tới ban tụi bây giờ này ai rồi anh đang khơi đá cái đó tao nhưng rồi khơi môn nói chẳng anh đứng ngay để cái ao đùm lại để lời cà ri sơ chẳng mà vẫn không miền đấy copy cho em lại ở lỡ xây mi xây cái là môn hàm mi xây cái mi là pơ rồi nè nó xây rồi khơi hay vô tại vì YouTube mau rồi nè để chụp này về một lần khoảng trên năm sáu triệu rồi phải hai sáu triệu ấy anh lùi chụp lo một cái này còn nó mơ một cái này chụp lo một cái ấy nè dân mình quy rô khơi vậy thằng mày như này dân nhóm bỏ mà rương ở mâm rỉ nâng hạt đi mình để tận môn những bạn riêng hai nâng dân tham bánh mâm rỉ mình làm lại thoại bằng tay mình chúng nó là ô tràn chương hạt đi đại bạch ở bón cái tràn là bà viên ở ô bà có khả nạp tội bách bán thàn chẳng tìm mùi tùm hùng mâm rỉ nâng tùm hùng hạt đi hạt đi mình ai bảo rôm cá tiệt tệ, ở hai trăm tuổi, ở tuổi thằng mày hạt đi laptop dưỡng, ở pan hai chỉ pan tuổi, bài pan tuổi sa, sa đang pan năng ở tuổi chơi pan năng, tại sao ấy việc prau bị việc phơi bị đi đại, vitamin đi á, non hạt đi vitamin à đi mù nó ngại dương mỡ nó đôi CD, tại vì thôi bị đại tiền năng, miền là năng tràn sản lực, tôm hôm bia capacity với nó tục bản tràn được tích à sai lừa à đi năng tràn sản lực thôi cái tích sản lực đi, mà chẳng hạn nó rương tí môi đại hạt đi mà ai bảo rùm cao thì cứ việc trời cả đi tại mông mà đi bảo rùm cao bộ thơ bị chip chip nâng và chạy chia căn đó tầm đớp chip căn là tụi tớ nế dân phọc lưu sâu cái hai chip chúng ta bất mình sẽ còn là chia cả bằng rùm nế cái hai IC Integrated Circuit cái bảo rùm circuit cái bảo rùm ấy nâng cái miền ổ bà co làm tục tại cái bảo rùm việc tui cả chip ấy nế chip ấy chip vì mình cầu đại với cha đi lấy mình chip bắp bánh crop sầu mình vui bắp bánh crop sầu đại cái đã tam đàn mà nuốt bàn cái chả chôn sạch mà nuốt ok cái sầm con mà nuốt đằng bàn đã tới tam đàn mà nuốt bàn đằng mà nuốt từ nà mình sẽ nhan thế đó chip cái nó bị chun ra nhà ba thế đó nè chứ ngàn nắng cứ cái bị chạy chia để cái răng phơ nè chứ mâm mà lấy bao chip trong việc tu còn tái việc phải lật thay và lập với thay chẳng kể prai từ lời từ ông bà con á đại kể bà rùa mới ủ họ đôi dương prai chỉ mùi tu sáp dương prai chỉ mùi nâng iPod à ông bà con chạy đòn trầy chạy nâng cứ thử miên hạ mâm rì với xâm rập tục đây nế dương hạ dương đại chỉ mùi nâng flash mâm rì flash miên rôn đào chỉ mùi USB hạ flash nâng cứ mâm rì được nế lờ nâng sợ là chip được nế nế chip được nế ấy nâng ông bà con rồi ấy kể prai chỉ mùi computer đài chip nế xem đâu memory này ha memory nó rồi ngay cái prau mũi chỉ mũi computer này cái hàng SD chia bị chạy chia trong cái này computer này computer rồi ngay cái nghĩa mau lên prau hạt đi này khả năng tối chứ computer chỉ phải xếp bộ portable computer bộ computer để dùng vô tạm khuôn bán cái hàng PC miền notebook miền laptop với nó cứ dùng cái prau bị chạy chia rồi ngay cái prau SD này cái prau phải chia memory khả năng mà phải SD vì mình tui bảo máy này về thông này về thông đáy nè còn tay vì mình thông đó là hạt đi thì nên về thông chương memory dân thông ở đà và memory mình bảo phép với mình mình mini mình SD mình ấy chẳng tờ nè phụ SD nâng việc khả năng mình thông mình tui bảo máy này đến trực đài còn tay ở bà nhà cháu đó đợi xảy đau chỉ mùi nâng laptop có vì mình tui cho về thông này nè chẳng laptop này là trơ ca riêng đào ứng chiên laptop thông mà đá cái iPad SD là bước này cả đào với là o chiên nè hạt đi là bước này cả riêng với dự chiên SD chân laptop thì kéo cái iPad SD cứ là bước nông ca đồng nào cả với là o vì môn máu đồng bây thơ ơi laptop mỗi đào lớn cái prăng prăng và thay mềm tập lưu ấy tập lưu thà đồng bây ơi hạt đi đồng bây ơi laptop nó đào lớn cái ơi rèm về thông đó RAM về tà lan RAM về thông tới nè đồ processor về thông tới nè vì muốn cái thân chẳng và nay ca đâu bạn đang việc mình sẽ tập hiệp bằng màn để time RAM tới bạn đào lươn trên một tích bên này và nay chia xua đã đào lươn lên đấy thì nè vì tam bất viên vì đào là bươn đào dư thì muốn đào xa hạn đi này hạn đi là bươn rịt với vì ọt miên lươn để
hay thông đá ca ca na dương đầm nạ ca công việc tới với thời ca tiền tình hình đấy bị hạn đi vô mọi đầm nạ ca chớ ngại là bươn là ca tiền những người dứt vừa ở công việc tới những đại dịch tại này cạo máu kia đâu khơi nắng ạ cái đại chỉ mầm rì mình đại chỉ sd mình chẳng đại lượng chừng một laptop processor tui bị môn processor lang đó kho ai sờ vân kho ai na nhở cái như này tinh laptop tập khơi chẳng ấy call i5 call i7 call i na ញ៉ោ ប៉ុន្តែ លម្អឿន នៅ តែ មិន ដើរ លឿន ប៉ុន្មាន មិន ហោះ ប៉ុន្មាន នេះ ដោយ សារ ប្រហាត់ នេះ ណា ដល់ពេល ក្រោយ មក គេ រក ឃើញ SD ហ្នឹង ដាក់ តែ SD ទៅ processor ត្រឹម call i3 ក៏ ដើរ លឿន ណា call i3 សម័យ call i3 សម័យ ឥឡូវ ដើរ ឲ្យ មួយ SD លម្អឿន ប្រហែល call i7 សម័យ មុន ណា អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា ម៉េច ពី មុន មក ប្រឹង បង្កើន លម្អឿន ណា processor ខួរ ក្បាល សម្រាប់ គិត trong bát thám là bươn RAM đấy, internal memory, rồi cái hậu primary, đấy primary memory, nó không lơ bọt nằng, nó viết lại tọt lửng, tại vì trong cái đó sao vì chưa được sao hàng đi thì, đấy, chẳng ban cái nghĩa từ đó pra SD, đấy, computer portable là computer đại sáng cái pra SD, ấy, suy thay cho à computer thông mà mình đã SD thì ngoài tới SD về tầm lại việt lại, hay portable computer về thời ca hạn đi thông thống này ở thời ca store này thông thống này máy SD ta bốn chân bốn ta 32G đi nhé laptop mình nâng miên tầm hôm 32G để laptop thông ra cái đo pram rồi G đo mà T đo PT ở hỏi hạt đi laptop trên cái đôi máu cứ 32G này khách con cái tình hạt đi tình laptop với hạt đi tụi mấy hai vì mình hạt đi đi về pra SD chân về 32G nhưng việc thoại rồi và tay đa lươn mà nhưng mà nó bằng sửa đôi iPad chứ nghe để phòng cái iPad iPad đôi laptop chứ và tay với bà SD này ngay nhé cái đa lươn đa sửa hơi xí mô tích tiền mình là xí mô tích hạt đi nghe về miền một tờ vì nhẹ hạt đi miền một tờ nhưng chẳng là một tờ nó ngay để với xí mô toàn này ôi thì khơi laptop đã bà hạt đi mô mình đại lơ buồn màu này ọc là ngay buồn màu rốt nó là ô phó đây mô buồn màu nó cũng là ô nhé bạn tái complete ha laptop pro SD rồi ngay á thamo ai bàn đỏ pin đỏ màu laptop tôi ngồi thamo ăn pin đỏ màu pro những số đời sau ăn miền hạt đi chẳng bị ăn sơ xì pleasure thế là bươn với đá lươn ăn sơ xì pleasure chẳng bao giờ thiệp tới và chạy chia store đấy rồi ngay pin nè để nơi tập pro ở nè hạt đi chỉ mùi nâng SD SD cứ miền lại thay tại đá lươn nè hay xì pleasure thế tại hạt đi tục tầm hôm màn thom ប្រសិទ្ធភាពហ្នឹងគុណសម្បត្តិរបស់វាទុកទំហំបានធំណាហើយតម្លៃថោកប៉ុន្តែវាមានគុណវិបត្តិវាកំប្រាស់វាក្រាស់ណាហើយវាស៊ីភ្លើងអញ្ចឹងគេនៅតែយកវាទៅប្រើទៅនឹងឧបករណ៍មួយចំនួនឧបករណ៍ទូទៅគេដាក់វាអត់កើតទេឧបករណ៍ណាដែលប្រើតាមពលតិចក៏ដាក់វាអត់កើតដែរអញ្ចឹងគេយកទៅដាក់នឹងឧបករណ៍ណាដែលមានទំហំធំដូចរងឯងយើងប្រភេទតិចទៀតនៅខាងស្លាយក្រោយទៀតយើងនិយាយពីប្រភេទកុំព្យូទ័រ computer khả năng desktop là ông chỉ khả năng server cái nơi tập ráo với mấy nguyên chất vô vi ở lôi tỉnh như thế này ở lôi tỉnh trên đánh chiến hay tục tùm hôn mạng thông nơi khả năng server thật cả tục tùm hôn thông thông vô cả lại tục tình này ruộng mà chính vì thật cả hạt đi thông thông mà hạt đi trang crop à chấn ra hạt đi nơi ở lôi tỉnh ấy mấy mạnh mấy nhìn hàng mấy mạnh ra SD SD sẽ ấy bộ server tùm hôn một phần nào này đâu nế khương với ô à mà khe với nó cho ho có hú nè đã hạt đi vào má có trâu lên chứng bên trong bạch kịch bị đường tùm hùng ấy nè hay à tục là thời ca trả ơn tiền chứng ra hạt đi cư gì chụp rồi lọ nơi ta lo là o lôi tịch nè o lôi tịch mình ra ca o si plơn tịch ấy bộ đọt plơn rọt nè ra plơn rọt mình thật cả ra thơm mò nè mẹ bộ ra thơm mò đó bàn dương kịch bị càng xòm chạy thảm một bộ anh đi ra plơn rọt xó nâng nè plơn rọt mình này thật kịch anh nó cư chi ở vậy để dương của tại rin sô đá nó chứ ngày cao vì nhị vô ấy từ lơ hạt đi nâng bầm rí của ra vô mùi nè nè chứ bởi dân kịch tha ô bà co dân nâng vì tu nè nàng tu bà mầm rí tự nè trên nành vì đã ban vì mình trên nành như đã lươn vì đã ban tại bộ bà co nâng khá thông server ấy khi mình thấy tập bà mầm rí thì hạt đi thật hay là tròn lại đi nhóm tròn và chạy rừng mũi đài nơi khăn nông ông ngọc hiệp business tụi tôi mới được cầm hôn muối và xin để dân miền bắc bòn cầm cầm tận ẩn ấy á kê pra hạt đi hài thì mới kê pra đi tp kê kịch rừng backup tiền khả năng ca store rồi chứ
cả tục tận đấy nó nóng ôp co mà sân thông thông mà sân server bỏ cầm hôn mùi mùi nướng cái kết trong bong những cái cứ sự vật tập hiếm này tên là này sự vật tập hiếm nó kêu mình dạy riêng hai kêu mình dạy riêng ấy vậy sự vật tập hiếm nó kêu đào từ lớn sự vật tập hiếm này cả tục tận này ôp co làm tục tận này sự vật tập hiếm này cả bạt bong đấy cái kết bị riêng đó á ta ở tên là này nướng ai bạt bong thế đấy ấy riêng số tha chủng bạt bong mấy thầm mà đá riêng pra hạn đi cái nào tên là này riêng từng ở tục nông hạn đi vì ai khôi mẹ nó hạt đi mũi mình pra ban mà chỉ vượt nè nhưng trọc khâu chứ trọc pra laptop tới khâu hạt đi hết mời để trọc pra laptop chuyên cá miếng khâu hạt đi khâu thế lệ ấy giờ chuyên cá ở thế lệ thế đây đo ngày vì đo về vì bị khâu một tờ chuyên cá một tờ bị bào về vân du về tới bị bào tới bị cật ngạt này đi hết bị khâu ta lưu số sầm lên riêng khăn ấy khâu cho hạt đi mà chôm đừng khâu chứ bào mà lưu số nghít an lưu số lấy đến khác là nó chết khổ vậy nè những cái bà rõm được nặng chứng tạm bây giờ vật tập hiếp tình này dân kịch mệnh bố sinh này dân pra hạt đi tại một tại mà crom nè nhưng tục tình này nè cho bà hạt đi mùi nâng việc khổ tình này nâng crom hôn dân mình bạch thằng ó hai cà nà crom hôn dân phân từ lờ ai ấy information system cả cà nà nâng khấu cư rường lâm nà cà đây crom hôn dân mình ai đụng nà cà nà nâng khấu chứ nè chúng nó không cầm hôn cái kịch cú về chuyện sự vật tập phim này tình này cái thời mày chia phải chạy cái té cứ cái pra back up nếu như slot lưu số bị back up không ai với hai school back up school nó mới đi thằng mày ô bà con nó đầm nà cao rồi thôi đó rồi vợ nó đầm nà cao thời ca hạt đi tầm mũi vậy còn tay cái mình đạp mũi cái đạp pi ô bà sinh chỉ rồi vợ nó đầm nà cao thời ca hạt đi pi cái mình đạp pi cái đạp buồn cái school vậy á vô à pi tới school cho mùa à pi thì muối thầm rạp rezel muối tiếp thầm rạp đầm nà cả cái này chẳng ấy thấy mẹ trăm phần năng tiền cái minh lương năng tiền chẳng hao ấy mà trăm minh phần năng minh này tham công việc tên minh hạt đi muối thở đặt hạt đi pi ở vì à muối tiếp đó đau đấy muối tiếp tục school kê còn phật vì ao vì school bà mau dừng khơi hạt đi thầm muối thì phần tái hạt đi muối tiếp về bẹt áp anh đang phải chạy cái tay ai thí kia nữa thưa cái prao red cái prao yên tận cái back up về hạt đi mùi nâng đá hạt đi mùi tiết miền tân ấy đôi khi à ti mùi miền ấy à ti pi miền nâng đài cái nào ti mùi khối à ti pi mà đá dần đồ liềm nè nhà prao đăng tiệt hạt đi khối à ti pi mà đá dần đồ hơi bị chênh message gặp dần thằng hạt đi ti mùi nâng khối vậy đồ chênh nhờ chứng nhưng tinh mùi tiết mà đồ chứng khởi nhất pi với làm nào cá với khối mùi mùi với mình đã chạy đón khối từng pi vậy nè với cùng ở bên cạnh này trái đón khôi từng pí à của cái khôi muối nâng mùi nè chấn ảnh nó người ai cắt và thôi thì hơi đi cả bạch bong tên này này cái prao bị bẹt áp chẳng miếng mùi tiệt lơ bị bẹt áp nâng cái prao chỉ bẹt áp tới gần lại xây mùi tiệt đài cái mình tục không công dự tơ nâng tại mùi vậy nhông gì mình cứ công dự tơ tại mùi nâng cái đại hạt đi pì hạt đi mùi đá hạt đi mùi bẹt áp bỏ cho ngay giờ vào tập hiệp chi nâng tiết cái trớ bẹt áp với tục còn lại xây mùi tiệt kẻ tục nó lại nâng nghe cái này dân tục nông công như tờ tại mỗi vì ai nơi miền hai này pay thì tuần này cái tục với nơi cái lại xe như tờ họ ha sau bởi những đồng pin nhóm ai back up tục nơi Singapore nhóm ai back up tục nơi ở Malaysia với miền lại back up pi xe cái này nè dân ca pi nông ca bắt bóng được cái này dân máy mình chạy u đó ha dân tục hạt đi pi ấy nó nông công như tờ dân hạt đi mùi khối nó hạt đi mùi tiền đà sau này mà chút bởi vì khối từng pi nông cạn này nè lâu thôi tập lớn xe kia nè lớn xe bật tục nè xe tới với mình xe từng pi nữa mày này nắng ấy cái ta đã khổ cho một lần xe kịch mày bật ở liền độ cái này nè mình chấn cái đầm bay và đập phía cái tôi cũng là cái lại xe mình tiếc đó em lên xe mặc lại nắng nư mặc lại tiền đài vì mình lại chạy đón xe từng pi mày này xe từng pi anh đang chặt tục là đôi dương sôi thầm nắng này nắng xe từng pi mình gấp lên xe phải đầy rồi nơi tới tiệt xe bật rồi từng o nắng ngay nhé mình chấn cái kịch rừng này tí muối bẹt ạp hạt đi pi nó cái lại tại mùi tí pi nó cái lại xây cái này tiền cái tục pi chẳng á tục bay cái lại như tới mà cái lại hạt đi cái bông ở đá mà cái lại tiết hạt đi tại sẽ cua nó cái bài nắng nè mà cái lại tiết nó cái lại xây nè mà chỉ bập tiết nó cái lại xây chẳng tục bay chỉ bập là bây giờ là tập hiệp á nè cái tục chẳng nắng nè miền sọp lư nè hạt sọp lư rừng bò bọt xa đài hai viên nắng nè toàn đấy chân nam bây giờ nên chăm bật tất cả đôi chia
bất cả ngày ti đậm mùi cả nhà ấy, đậm mùi cả nhà cho nam pi pon mùi, đậm mùi cả nhà pi pon mùi. Phê vật co, phê vật cắm á, miền phê vật cắm cả lăng nơi Sahara ở Mỹ, nơi ở kia Plum World Trade Center, miền thọ lừa nữa, World Trade Center. Những nhóm toàn mà mấy nhóm nhóm đăng cho bạn mà nhóm hơi những tua mở cái size và to to cái size ấy u o bên nhầm phê rồi có Osama Bin Laden nè trên một cái màu phê phê rồi cảm thấy cái trên một cái màu rồi tam cũng chặt Osama Bin Laden ban tam ban nhầm lập chào mà nhầm cái đó ban nhầm lập chào bạn này tam giờ ca phải nghe CIA cái phải nghe súng ngắn phải nghe server cái lại đó tập ban trong cái đó ban pilot drone bánh cọc bay bị lên drone xong lạc vào đấy hãy chọc từ rồi xả sọp tiện rồi khơi nhỉ chúng cầu vô từ tùm lẹ nóng bạc xa mốt rồi vô từ hay cọp nóng bạc xa mốt rồi cọp nóng mốt rồi ở đây đang này nên bỏ vọt hãy xây cái kia plua World Trade Center nóng chìa xây hãy chứ ngó lấy mạch màn từ hề về có cái cầm nọt cổ đại nóng cư chia cổ đại vậy lục cả nóng kia vậy lục cổ đại phí bấy à cô đại ở World Trade Center nâng muối à kia pong là gốn à kia bảo mán là cái bàn bàn nhà cao nữa nè à kia bảo mán tư không à kia riêng bảo mán trung nâng nè bàn nhà cao và muối trung ở kia nữa nè à kia pong là gốn nâng cứ chia kia vô thí nè à kia có cả mềm chia cao vô thí nè à kia vô thí cái nơi này mình chia toạp á nè chẳng kể từ vì lục ở nâng muối vì lục World Trade Center muối và tại à kia phong được gọi nó kìm miền bắc phong cà pê ra đá cà pê kì chứng ở đây dân hoan nó ở tập bọc ở nâng cao ở đây para chơi mua ở nâng tại tới chỗ chơi nơi à World Trade Center dân hoan pi bọc hàng lơ mũi bọc hàng cào mùi tu bạc sọt tịch tượng ở mọt mỏ à kia nó mọt mỏ này lùm tịch ngọt nữa làm chết tịch chưa ấy World Trade Center nó chia sẻ bây giờ mơ bộ World Trade Center tới World Trade Center cứ chia data center mà phần này World Trade Center cứ chỉ mà chạm đó tục tình lấy bằng mà rạch mà chạm đó tục tình là lấy toàn này cái lãnh server data center thông thống cái lãnh tục tình lấy mà đôi chia viết data center mình đây thầm mà chạm đó tục tình là này chia cái lãnh bằng mô đông cái lãnh tục tình là này đối nhận này pra email chẳng email dưỡng mình bỏ Chrome hơn Google rồi thôi chẳng nè email chứ nói là email dân tục tình này này nè nó dân nhà xa nhà ấy bị tục hay dân tục nó không Google Drive ấy gạo dân mình đẹp làm chi nữa free gạo free tôi đang bị phốp lộn mà ấy chứ nói là tham vi miên lại nam tục nữa bởi thông lần lần tham vi miên data center bởi vì ấy cầm hôn thông thống với chai lôi lơ data center nữa ngay nè chả ăn nữa cầm hôn Google cầm hôn Facebook Facebook có miên data center thông này dân miên account một màn rồi liền account mở nó một cầm hôn Facebook rồi ngay á hay khi nông mà account tên là đấy tính nè còn là dân phô mà ngay đứng gồm dịch tịch hay rom nẹt lại rồi còn nẹt lại mà ngay rom màu gì đâu tên là đấy những việc tục ở dân à hay những con viên miền ấy tục nữa viên miền data center việc tục này dân World Trade Center cả bây giờ máy nó cứ chia data center phía trên đó nó không là kia World Trade Center nó cứ chia data center còn lại tục tên đấy cũng khăn bỏ mà đấy dân bán viên viên và hà nè toàn này phê rồi có về tập ban công tác nhận năng làm bây ở làm đấy nó phải bật tên đây vừa về đăng kha sẽ là cái bom đấy vừa pưng lơ năng à này group tham ban group on phê group cầm hôn cứ bị tục tên đấy nữa năng à tại ban tới mền bật tên đấy off hại gì sai sắp phê rồi này tên là này này khâu chứ khâu khác á khâu khác thôi những cái cứ tên là này như ngay còn tại vì mình cái lại như xây trên đài vì mình thầm đã đặt ra sân thơ vì mình mà cái lại như việc backup về ấy chẳng á mà ta bật năng bật à về cái là về chỉ cả chọn là vậy này tình này mà chỉ nuôn về tục phân tả năng mà cả lại như chẳng á bật cái khỏi nhé khỏi tình này chẳng anh nói là riêng chung với cả tục tình này nữa còn ông phiền ngày cao dương miên và pon cầm cầm tình này cơ dương cua thua bảy lần này thì mỗi cái nông mà sinh server này ông có phiền dương là cầm hôn dương miên mà sinh mỗi cái mà sinh server nhé nông nâng cầm miên hạt đi pi này hôm nay tầm nào cá mà hôm nay bẹt ạp nên cứ tục à tí pi từ miền cái lại xâm rập tục tình này nơi cái lại xây một tiệt à chua chia à tinh chia space bao kê tục rồi gọi những từ cái miền bạc ập tới sầm khăn rồi gọi lấy về lấy miền vì sao miền tây như việc free ở dân tràn này nè dân pra tiết kiệm nhưng mà cả đặt hàng license bao mày cái sọc thêm á
tập bắt account nó cái hai office 365 account office 365 nó nhưng ai vô tập ra Microsoft Teams nhưng ai vô tập ra chỉ mùi nâng OneDrive nhưng ai vô tập ra chỉ mùi office online ai vô tập ra mùi suy xin xây tiết bỏ Microsoft cái hai Microsoft 365 nè chứng bây miền account nâng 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 miền nâng miền space storage nè miền tùm khung tục nâng lờ cloud technology nè đại kể hai tập OneDrive bỏ cái Microsoft tục nâng nâng data center nâng nâng miền space mùi tè gà bái tớ pi tè chỉ thầm ra cái thà pi tè nè pi tè gà bái thống nè pi mà tè cứ mà bọn chi à bọn chi anh chi à cho pi tè pi bọn chi chi nè chẳng là khao mối nâng nâng miền tùm khung tục đó pi tè gà chẳng bởi dân vô à nâng tập ra xung rập tục tình ấy có việc mà dạng đại backup về tới đã schedule là về backup cho được nâng nâng tới nè chứng sửa lòng ca pra sử dụng tập hiếp anh ngay cáo bỏ xin chia đỡ sử dụng code sử dụng check bắt dương còn là khan khó khăn ca pra ơn tí chì dương tâm lãng sử dụng mấy dương tin như tin ở đây bình nâng dụng mà đã cho với nó vì đồng nà ca vinh bọc ở đây với mình còn việc khát bền tí ta bỏ khôi hạt đi khăn nông xin nâng khôi hạt đi mũi vì ở khôi bề lệ ở khát bề lệ hạt đi mũi tiếp đào trên đồ hồ tổ mà tê chạy ta bỏ xin đi chạy món chạy kia chạy món là nâng dương khát bề lệ và ta bắt đại tình này tại sao bị tụng nó lớn dù vợ nế chẳng tính chứ mình là nâng này nhưng có phụng ở chung nâng cừu và riêng nâng áo gọt pra khao nâng ở bàn cực này hai bàn nhóm chạp đám đặt khao license ở nè ông nè tích tiết đấy nâng nè mình là khao mùi mà nè ở trăm bạch bây cho anh mình thích mà trăm bạch nhóm chạy anh mình đi dương pra khao rùm hôn nè khao license nâng á bây cho anh mình thích nâng còn click link cho blog click link cho blog ai tầm mơ video nhóm record nè bây nhóm record video này nếu như ai chơi tầm mơ đâu nhóm bạch download đã ở YouTube của bạn này nếu như chơi tầm mơ nó nông ở Google nó stream được nó SharePoint bây giờ record video nó Microsoft SharePoint click tới cho mơ bạn mà nè cho mơ bạn nó ngày cày dương bà hay tiết kiệm tới cái thứ phi thứ ấy thứ assignment cái thứ tam Microsoft Teams nè hãy chiên từ đó ca prolong chân tam Microsoft Teams tiệt cho nên nếu như mình tiên tham ban prolong chân của bây giờ đi muốn thì ca prolong chân nhé mình tiên thả ban lòng chênh nơi xa lạ rồi chúng cá bảo sân chỉ mình bà tập hiệp cả lòng đối cả này đi tiết Covid ấy tung lòng tiết nào nên thằng trời bảo lòng chênh ta mày cả sọc thêm mày nè lòng chênh thăm thông tiết á chẳng kê rong ấy kê riêng sắc chân nâng ở tư nâng tư ngọt chẳng tiết ban account license nè mua vậy khao nâng lọc tập bố vì tệ tôn security vì riêng chùm nói về vì mình lì kì lẹ về cặp bè cặp bọc smog smog tí tuổi tại lọc trôi hói prao bán sửa là tại cái này lọc trôi hói ngày cao dương dồi nâng từ prao chỉ email bao giờ và chạm khuôn dương bóng á dương chọc riêng của dương bàn account nâng này chọc riêng chọc riêng chọc của dương nơi tập ra account nâng bàn là hồn khao nâng kẹo màu sẽ là dương email account khao nâng á màu sẽ là email account email account vẹn tìm mũi prao chết đó hả lấy xong cái bàn mà mơ account thì đây bây mơ account tu tăng và tê xa kha dương bảy xa kha nâng bạn account nó bay mơ account account nó cái lụa có cái lụa license cái mà license $99 rồi cái lụa tại nơi dưỡng dựng bán free của dựng bán cho cha mỗi cơm hôn Microsoft cái áo nó áo cái nông nạ ca Covid ấy thì mà cái áo ấy là sao dưỡng riêng là e-learn, distance learning nhưng mà cái áo ấy nè hãy chỉ platform mua được cái thứ Microsoft Teams tùm nợp trên cái nó nông mà chẳng nào ông cầm thì cực cơm ca riêng tam distance learning Microsoft Teams tụm nộp trên kia rồi nhưng mà mình Zoom mình Google Meet mình ấy nữa mình tụm nộp đó Microsoft Teams này Microsoft Teams mình mà có play đồng nâng mà cái thơ máu xung rạp chỉ learning management system cái hạt ở làm ấy learning management system sạch mà cái thơ máu xung rạp ca riêng nâng mà tụm rong tờ lơ ca riêng online nâng mà chắc màn dương mình lại xin nâng phá với chị rất là ồ mùi nè chị rất là ồ mùi thì chết nhầm đạo vậy phải sập ở đá cáo nhưng chập đàm vào cao thế nhưng sân đừng group ao nhưng miền video này nom để tôi tình nâng cao prapra như từ lọc mấy ấy mấy cái xa mơ từ học nè lọc chỗ prà nâng lọc chỗ prà cái hiện thông mà sân của bạn này nhưng sử dụng đua tam nâng vô cái lo mà dương thôi ở đây khi nằm tìm mùi ấy phao ôn chô được bộ liếm ba là nâng group nè để xa dương tùm chập đàm mà phao ôn chô bàn tay cái này dương nơi ở toàn miền khảo này riêng đó chỉ nằm tìm bầy nơi ở toàn miền khảo này chẳng nhầm mình chập đàm phơi áo trong ốc này chập bị chỉ nằm tìm pi là thợ ở trong ngõ
ไอ้เนี่ยឆ្នាំที่ 4 ឆ្នាំនេះសោះច្បងយើងមកចំនួនដល់ 13 ហ្នឹងប្រហែលជាត្រូវមានអាខោក្នុងដែរព្រមដឹងថាត្រូវរៀបចំប្រឡងចេញតាមអនឡាញព្រមមើលទៅវាមិនដឹងថ្ងៃណាគេបើកសាលាទេយើងនេះវាអត់មានប្រកាសបញ្ជាណាបើកបិទបើកបិទមិនដឹងមិនអីមិនទេវាអញ្ចឹងដល់ទៅតាមហ្នឹងហើយដល់យើងមានប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងមួយរឹងមាំណាបាទយើងអាចទៅរួចបើអញ្ចឹងយាយចុះនិយាយឡើងមកមកបំពួនកូតបាត់ ពេលយើងនៅខ្វល់ប្រាំដល់នាទីទៀតមិនយើងដល់ម៉ោងចេញពួកយើងមិញយើងចូលម៉ោង 7:45 7:45 9:15 មិនចេញណាតិចទៀតណាប្រហែល slide 2 slide ទៀតហើយវាមេរៀនវាអត់ចប់និយាយច្រើនពេកទៅហោហែនឹងបណ្ដាតោះអញ្ចឹងអ្ហ៎មិញរឿង story នេះរឿងពីមុននេះរឿងអតីតមុនហ្នឹងក៏ខ្ញុំមិនយល់ឡើងវិញគឺផ្ដោតការងារសំខាន់ដែរអានេះទៅរឿងអង្គភាពមួយពេលដែលយើងចាប់ដើមមានប្រព័ន្ធ ប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងទិន្នន័យរឿងស្តូរ៉េនេះគឺជារឿងដែលយើងត្រូវគិតក្នុងនាមយើងអ្នកគ្រប់គ្រងហ្នឹងវាខ្លះបើអ្នក IT គាត់មិនបានគិតគូររឿងបែកអាប់ទេយើងអាចឲ្យជាយោបល់គាត់ថាគួរគិតពីរឿងសុវត្ថិភាពចុះឥឡូវបើសិនជាកុំព្យូទ័រនឹងខូចហានីអ្នកឯងគិតមិនអាល់ហ្គោរីតមណោះស្រាយទៅចុះបើសិនជាអគារយើងវាឆេះតើទិន្នន័យនឹងអាចបាត់ទេយើងឲ្យរកគាត់គាត់រត់ដំណោះស្រាយទៅហ្នឹងជាចំណុចជាសំណួរពីរដែលយើងចោទ
cho bộ sinh chia office dương vị che nó ta bật tình này ngon nó xuống chẳng á chẳng bỏ cọt lại được nổi nâng ban thà ọt bật thế à nâng nâng ok rồi ọt bật nó ọt bật đầu tí nó mấy bạn che office ọt bật dù còn chẳng á tục nở nà đây à nâng cứ phải chạy cái tay bại thì nếu không chúng ta hardware thật đa tiết và to tiết dương miên central processing unit primary storage secondary storage input output communication nhưng bắt đầu storage cái miên pi cái miên primary storage nâng secondary storage primary storage bởi dương kết pi storage được cái này tục tình này được này ta mỗi cái primary cho chấm bong á mỗi cái hai secondary và top và xong nó có nhiều tới cái nhẹ primary storage cứ chia overcore sản phẩm tục tình này để chọp cho mỗi nâng bọt chỉ tôi tới cái hai RAM rồi có ROM score thật RAM nhưng score anh nâng cái hai primary storage bộ anh nâng viên này đại ra chỉ mỗi nâng CPU để nó chọp cho mỗi nâng CPU vì nó lơ bọt cái đau với chọp bằng bọt mà nâng cái hai primary storage viết thuốc ca nghiệp to là mỗi CPU đầm ná ca mỗi RAM chẳng ai bạn về để đào dứt cái time RAM á vì muốn đào dứt cái time RAM tập về time tới RAM với căn là thông tới nơi từ dứt từ đáy với mau bị hạt đi vậy chẳng anh nâng cái primary storage miễn secondary storage và bộ hạt đi và bộ memory cái hai secondary này thì bộ anh nâng về mình đào to cho mỗi nâng CPU tê mình đào to cho mỗi processor tê vì còn là chi này tục cả tục ở chân trái tục nâng dân ở lúc bắt mặt thì ta bỏ memory tục ở đỏ son này primary tục ở đỏ son RAM tục ở đỏ son này cả read only memory random access memory chạy đòn random access memory chỉ memory mới tục ở đỏ son này về bật computer tình này là RAM bật này để dừng prá công việc tới những đặt phơi ngả lột đó bằng vĩnh bật hỏi hay sao nó bật hỏi để sao việc tục nơi RAM này cái primary storage tại vì mình ROM mới tiền read only memory mới tiền nên các cái mình dây này primary secondary tại đây bộ hạt đi bộ những hai secondary đó này hạt đi CD flash memory SD mà những cứ sắp tới chia secondary storage vậy tục nơi hàng cài này nè ngon đây nó tục bàn là hột này tục bàn là hột bật chế bật này bởi vì lúc bật này input output technology nó như thế này communication technology vì cứ chia overcore để technology để đo nơi lùm hô này tên ở đây là chung tên ấy trên network anh ấy có dân miền overcore để chạm nhầm bật hàng khá việc sai gì ọt sai gì ấy nó cứ gặp tệ tồn gặp chọp vì công dự tờ mũi từ công dự tờ mũi nè CPU dân vô lại chia central processing unit bị bệnh mà biến không cái processor này ngay main memory ấy mạnh nhất main memory main primary secondary này cái gì secondary primary
chỉ cần lại tục data nâng information đã pra pra phim phim đạo CPU vì nơi chọn với CPU như vậy mà nhé ní sẽ khăn rì cứ lại tục đó thông này data tục data bao giờ ngày data program bao giờ xin tục dạ bê dù nâng á tục đó xón này tục chạy chân trầy tục hột ọt lúc ọt bạc nè ní là mươn tệ tôn nâng capacity cái gì bì memory capacity dây bì capacity tùm hôn á tùm hôn tục này memory nó sẽ có khả nạt về đây nè khả nạt là cái điệp rõ nông tả ráng nè tại môn nông đó khả nạt tạm bất khả nạt tùm hôm kịp tục chịu bày bày nâng cứ khả nạt tùm hôm bằng tay khả nạt tùm hôm viếp xóm là nè bị bịt tiệt bịt nâng cứ chia bộ phết bộ phụ ở khá binary system á nè đấy như vậy tha khả nông công việc tới viếp ra binary system viếp ra bộ phụ copy số nâng mùi chứ ngã bịt số bịt mùi nâng cứ chịu bịt đấy bấm bấy bít bàn bàn mùi bài nhé chẳng chọn tục là tầm hôm muối về thời ca tôi những cái cứ bài để tập xóm lãng phí bấm bấy bít bít chứ khả là bươn này bởi là bươn cái chả là bao nhiêu bít nếu như nó lọc cho internet nó sẽ lưu sâu cái thá cho wifi tam công hôn ấy đôi chìa online open net ấy nữa mặt phone nữa cái bạp dở internet cái mặt hai mà bong mà chân năm mà rồi học tập và la chiêng nè bong mà khai bài sớm và mũi khai bài sắp cao sớm nè mà khai và mán đọc là chiêng rồi thôi chứ nè cái tham ban là bươn mán đọc pi mê đọc pi mê cái tham đọc pi mê đọc pi mê nó mê mê cả bài với nè mê cả bit mê cả bit cái tham mê cả bit per second cái là âm bí pi pi e sao cả cái nào âm bí pi e anh cứ megabit per second rồi mà đã xây lên nâng mỏ của chờ từ thì para pi đọc pi đọc pi âm cái xây dựng âm mà sao thông chứ bi là sao tôi hay pi là sao tôi đài nick nạt là bươn internet á nạt là bươn nó cứ kết chuyện bit đi âm nó cứ mề bi nó cứ bit bi là sao tôi bit bi là sao thông bài mấy cái nào mà cái chế bản cái bà so túi bịt để mấy cái bit per second mấy cái thang nong mùi vị này tí á second nước mà vị này tí á nong mà vị này tí vì ai bị chun cho nên lấy bán đọc pi mấy cái bit đọc pi mấy cái bit là bươn vì á nè ta bởi dân xu download ban mà nong mà vị này tí download video ban tầm hôm qua nè download kết chia tầm hôm khán nạt tầm hôm với như mày nè download đó download upload nữa download tin giờ upload đã trôi rồi mình người miền mình traffic từ máu á download những tin bị kém máu cả download đặt từ với cái upload download upload khi nào biết cứ chia tầm hùng chỉ tôi tới đọc pi megabit per second mà dân kịch chia tầm hùng nhưng chạy đừng vậy đó nè ban cái nông màu vi này tí download ban tay mùi mè chia nghề mùi mè cả bài gì nè mùi mè cả bài chia nghề chẳng bỏ thay video dân mà chí nhưng chạy mới đó mà chí mà nâng bộ màn mè nè chẳng mấy ban đọc pi mê cả bài cái nông mà vị này tí nó ban tại mùi chiến này đọc pi chạy đừng bấy ban mùi chiến mùi cả lại mê cái nông mà vị mà vị này tí mê cả bài để khi nào tầm hôm á anh ấy cứ khi nào nó bơ này mê cả bịt khi nào tầm hôm kia sẽ sao thông chứ về âm bì sao thông ấy tầm hôm mùi bấy mà đừng bấm bấy bịt nó chạm nhiều mà đúng cả lòng máu này hôm nay thọp đăng thân nạt tầm phông nhầm chưa thà thọp lư nên hôm nay thọp lư sao ta mà mê pì mê nế nế rụp thọt nâng mà mê pì mê nế thì được có chi dân thọp lư chi và dân tinh phla tinh mầm rì dân tinh hạt đi kịp rạp dân thà mà bán chi mày nói thọp lư à nâng mày nế tinh phla môi xàm rồi pì chi nế mầm rì dân học buôn học sổ buôn chi à nâng học buôn chi nế chi cả bịt sắp tới chỉ cả bài chỉ cả bài nếu về thông chương mê cả bài thế này khả năng với chập bị bài từ bài hai kilo bài mà cả lô bài smart mà pon bài mà mê cả bài smart mà pon cả lô bài mà chỉ cả bài smart mà pon mê cả bài to khi này chẳng nữa hãy miền tề khả năng rồi ấy này khả năng hạn đi hơn rồi ấy tề cả bài miền đó pram tề cả bài vậy này tề cả bài smart mà tề cả bài smart mà pon chỉ cả bài đấy pon chỉ bài chứ mà cần chỉ bài với một màn à màn rồi liền màn pon liền à hãy thông như nó thế vì mình p tạ bài với tay dương đại chúa với hà nó đại pra đôi toàn khơi miền hà đi nè mà p tạ bài phỏng p tạ bài mà nó mà pon té
còn té mà nâng mà mờn chi à đấy chẳng to cái này chẳng nè còn mình mờn đấy đọc mờn chi à đọc mờn chi khóc này chẳng chẳng còn còn đòn chẳng toàn miền này về tạ bay nè hay e b nè anh tạ bay nó còn đại miền này đại lư đây nè cùng cho cái này vào máy này vào bàn bên nâng nè tại nó khăn nào tùm hôm á nè tại dương pra xùm rạp ra xa tục vậy bị mầm rễ kì vậy bị tùm hôm nè chẳng ngờ đăng đăng này là chi tê rồi ngay cái pra chi đừng tê nè ti chi đừng tê đại rồi ngay pra tâm chi đừng tê tê nè chi cả bái nè chi bí chi cả bái hay đừng tê cả bái tê cả bái mà poan chi nè chẳng cái áo dân đôi giờ account license thì dùng vậy mấy cái áo dân mùi tê cả bái mùi tê cả bái cứ mà poan chi cả bái vậy tục á bỏ tên ở đây nó cầm hôn với nhé nó sẽ là phải tăng vì chân năm vì bọn và mùi màu á mà to rõ ngay nè tùm hôm khăn ông đã đập bấy tại bà hai chi mùi chi riêng đi nâng mình rụp thọt là phóng á bỏ ớt mình rụp thọt phóng mình đòn mà chi đi bỏ màn chân năm đó á tùm hôm tục mình đòn mà chi phóng dân bỏ tục tên ở đây mùi tê gặp bấy nâng dân tục bàn mình chết tịch đi mà hẹn mì mà tên ở đây á mình thông mà ra đây mấy video này video xí tùm hôm thông ta tên ở đây xí tùm hôm tịch đi nhé prao mà chân nắm cao hơn bà má nè nâng vô rụp thọt bà rụp thọt nè hôm nay cái thọt tục cái scan tục nó không đặt ở bề về dừng print card về dừng print nhà bạc ấy á nè chẳng tục rụp thọt bà con mình rụp thọt tôi chỉ nâng tiền chẳng tê cả bãi tục bản cháu nè mình thông ra đây nè ta ở đây primary mình ta đai primary dừng tham viên miền tệ tôn nâng prao to cho mùi xì bì dù ế instruction này những thằng này dương bài xì dùm rơ bê các bạn này nè primary miền đồ chia buôn ở phê rõ ngãi dùm miền RAM nè buôn phê dùm khăn khăn cư register random access memory miền chi register miền RAM miền cache memory dùm phọc lý dô cache hay nâng read only memory ROM nè read only memory vì chán dương khơi RAM hay nâng ROM ROM miền nơi lơ bọt nâng mong dương đọt đồn bán này ROM cứ chip mùi đã kê bìa chọp nâng bọt nâng vì xâm rạp có tra phô rộng miễn đài read only á ở đây cài prai bá này phô miễn nâng đối dân ba ông máu mình xin nâng mạc ấy hao ấy mạc ấy nế nâng cứ việc có tra tục nâng nông rôm nâng mô bỏ rèm vinh bà đò xôn mơ mỉ to bà đò xôn bạch lớn bạch ảnh hình nâng cứ bởi chìa bà phết primary ấy tay mình chăm bạch ấy đăng chứ bạch lọc phê cả bá này mấy tí đăng mồm mồm đăng tỏ lâu không về lý ta xong ra sao ná muốn đọc ra một tí ấy riêng tràn phê khóc rủ xo so. Dù phê tâm phật dương riêng về chập đá bày xa mà thị riêng dù mà ông phê tù sạp có cái đau định mê riêng tràn tới cái đau có ba đài này xong ra sao chá dương trinh lên thái cái lạc máu châu với nơm bóng mong muốn sai pram này muốn sai pram dương to mê riêng tích dương miên ca tè mùi ngày nay dương miên tè màn lý tế mùi đó, màn lý tế nhưng mà hai cái lạc màu thì chứ nhìn to mê riêng tế tới phải gì mê riêng cái lạc màu tới dương miên tế cái lạc màu rồi dương tế tới nế nhưng mà chọn mê riêng áo phải gì ngày nó chọn tầm mê riêng sắp thơ tị buồn đi anh chỗ với nhau mà chọn mê riêng áo nhưng mà lõng tế màn lý tế nế tại chắc cũng toàn ai chứ ngọt ấy nếu không đi xâm rạ trình lệ xin chó nhưng stop video tế cái lạc màu đó chụp này nế dương chụp này nó màu bốn sai pram ngày nay dân châu đến dưới dân dân tây như đến dưới tây tây sao bị bắt đầu chọc là vô dưới là màu này dân dân tranh với dưới